Kalou yalololoma, na Tamai keimami vakayalo, keimami toka tale yani vei kemuni ena tiki ni gauna oqo. Vakanamata na yalo i keimami ni oni tiko ga na Kalou. Keimami sa vakarokoroko ka cuva ka vakatusa na yacamuni tabu, na yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Nuitaka na nomuni loloma levu, koya sa tiko oti. Koya tale ga keimami sa vakabulai kina, maroroi kina, ka liutaki kina. Me sa maroroya neimami veitarogi vakayalo vata kei kemuni ena tiki ni gauna oqo, me vakarokorokotaki saka kina na yacamuni, ka bokoci tale ga kina na neimami ivalavala ca. Ena vuku i Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Ena yaca saka ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu, au sa veikidavaki saka tu yani ena gauna vinaka oqo ena veiyasai vuravura eda vakarorogo tu mai kina, ena isema ni valenilotu na Peceli Methodist Fijian Church ena Amerika. Ena bula vinaka kei na marau, ena gauna vinaka e rawa ni da maroroi tale tiko ena loloma na Kalou, ka da mai veikidavaki tale tu kina ena gaunisala e vakatara na Kalou ena gauna vinaka oqo. Au sa vakabula tu yani na veidraki ni bula duidui e tarai kemuni tu, e cava na ka ni sotava tiko, bula vakacakacaka, bula vakavuvale, na bula ni veiqaravi ena veiyasai vuravura cava ni tu kina. Ni dau vakarorogo tiko mai ka sa ra yaloyalo tiko ena vuku ni sema bula ni wa ni livaliva sa vakatara tiko na Kalou ena tiki ni gauna oqo. Au nuitaka ni na vakalougatataki kemuni na Kalou, kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ena yakavi nikua au digitaka tiko na noda lesoni e kunei koto mai na vola nei Jeremaia ena Veiyalayalati Makawa. Jeremaia na kena wase e 17, na tikina e 5 ki na tikina e 10. Jeremaia 17, na tikina e 5 ki na tikina e 10. E kaya na vosa ni Vola Tabu, sa kaya vaqo o Jiova: Ena ca na tamata e vakararavi ki na tamata, ka goleva na liga ni tamata, ka lako tani mai vei Jiova na lomana, ni na vaka na luve ni yali ni veikau o koya, ena sega ni kunea na vinaka ni sa yaco mai, ena tikotiko ga na vanua dravuisiga mai veikau, ena vanua masima sa sega ni tawa. Sa kalougata na tamata sa vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova ga, ni na vaka na kau na tei na batu ni wai, na vakateteva na wakana ena batu ni uciwai. Na sega ni kila ni sa yaco mai na katakata, a drauna tale ga ena drokadroka tu, ia na yabaki ni dausiga ena sega ni nuiqawaqawa kina, ena sega tale ga ni mudu ni vuavuai. Ka dau veivakaisini duadua ga na yalo ni tamata, ka sa dredre me vinaka, o cei e kila rawa? Koi au ko Jiova, au sa dikeva na loma ni tamata, sa vakatovolea na kena ivi, meu solia ki na tamata yadua me vaka na nona ivalavala, me vaka na vua ni nona cakacaka. Vakalougatataka vei keda na Kalou na nona vosa eda sa rogoca vata ena yakavi vinaka nikua. Ena vakasama ni lesoni au nanuma meu vakamacalataka vakalekaleka vei keda ena tiki ni gauna oqo. E dua na lesoni rogo levu, e dua tale ga na lesoni e dau vakayagataki vakalevu ena wiligusu, ka tiki tu ni noda bula vakavuvale, noda bula yadudua, na noda dau saga meda dau cavuqaqataka na veitiki ni Vola Tabu totoka talei e koto oqo ena vola nei Jeremaia. Donuya toka o Jeremaia, eda kila, kena vosa vakaperitania ni parofita o koya, Jeremiah was the prophet of doom. Sa donuya tiko na gauna e sa vakarau kina na cudru ni Kalou me ra sa kau na tamata, uma tamata oqo, tamusaka na Isireli, na nodra kau vakabobula vei Nepukanesa na tui Papiloni. Dua na gauna balavu ni tekivutaki mai vei Eparama, nona kacivi mai Uri, ka lako mai vei Aisake, yaco vei Jekope, ka sa mai duri cake na kena tarai cake na valenisoro na gauna nei Tevita vei Solomoni. Ena gauna era sa mai tu kina vakadua, ka ra sa mai vakacaba isoro tiko ena icabocabo ni soro ena vale ni soro levu mai Jerusalemi. Sa yaco na gauna sa mai kavida tale ga kina na matanitu ena gauna nei Repoama na tui, ka sa kauta cake e tini na mataqali. O Jeropoama ka tiko mai ra e rua na mataqali, na mataqali nei Penijamini kei na mataqali nei Juta. Yaco na gauna eda kila tiko ni sa mai kau vakabobula na matanitu na Isireli mai na noca, na kena koro turaga o Samaria, me sa kau vakabobula i Asiria, na kena koro turaga mai Ninive. Oya ni vo tiko e 721 na yabaki me sucu na Karisito. Ia vei ira i ra ni sa yaco na veika e yaco vei ira mai Isireli mai cake, e sa vuqa na parofita e vosa tiko kina na Kalou me vakadewataka vei ira me baleta ga na itukutuku ni veika sa yaco oti mai cake, ka na rawa tale ga ni yaco vei ira i ra. Eda kila ni o Jeremaia a qai kacivi e dua na gauna dredre, na gauna sara ga e sa voleka ni sa kau kina vakabobula, tekivu na yabaki 626, kacivi koya na Kalou. Eda kila ni a via ulubale vakalailai ena Jeremaia na kena wase e 1 tikina e 4. Tukuna ni sega ni kila na vosa. Sa qai kaya vei koya na Kalou ni na qai solia ga vei koya na nona vosa, o koya me vakaio ga ki na kaci e kacivi koya kina. Ia sa dua na gauna dredre ni vo tiko e 626 na yabaki, Sa kacivi kina o Jeremaia me vosa tiko vei ira na Isireli, vakabibi vei ira na tui, nodra sa vuki tani tu ga mai vua na Kalou ko Jiova, ka ra sa goleva tiko na vakararavi kei na kaukauwa vakatamata. Na veiliutaki ni matanitu o Ijipita, veiliutaki ni matanitu o Asiria, sa levu na nodra vakararavi kina, ka sa yali na veika era dau kilai tani kina, sa i koya na bula ni nodra vakararavi vakatabakidua vua na Kalou. Eda kila ni o Jeremaia sega wale ga ni vosa. E dua e matanataka sara tu ga na ka e vosataka, me yacova tale ga ni tu vata kei ira na nona tamata na Juta, ka kau vakabobula i Papiloni, ni bera ni qai laki cavuka yani na nona icegu ni sa qase sara. Keda vakavinavinaka ni se bula tiko na vosa ni Kalou ena gauna oya, ka bula tale tu ga vei keda na gauna nikua. Au nanuma meu vakamacalataka vei keda e vica na yavu bibi e koto ena lesoni eda sa rogoca rawa toka. Eda kila ni matata tu vei keda ni rua tu na tai ni uciwai duidui e vakamacalataka o Jeremaia. Dua na bula ni vakararavi vakatabakidua ga ki na tamata, na kena ikarua, vakararavi vakatabakidua vua na Kalou. E rau tu na kena icavacava. Na bula ni vakararavi vua na tamata, eda sa kila ni kena icavacava e vaka na bula ena dua na vanua masima ka sega ni tawa. Ena vaka tu e dua na bula ni dua na vanua liwalala, e sega kina ni dua na inuinui e tu kina. Ia eda raica na bula ni vakararavi vua na Kalou, kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova ga. E vaka na kau e tei bati ni wai, e vuataka na vuana na kena gauna, vakateteva tale ga na wakana ena bati ni uciwai. Ka sega ni dua na gauna me na nuiqawaqawa kina. Au nuitaka na mataqali draki ni bula vaya e sega ni ka vou vei ira na Isireli se vei ira na Juta. Eda kila ni volavola kina o Mosese, ka yalataka vei ira na Isireli, au sa tauca vei kemuni edaidai na bula vata kei na mate, na veicudruvi kei na veivakalougatataki. Ia mo ni digitaka na sala mo ni na lako kina. Kevaka o ni na qaravi Jiova, ko ni na kunea na bula. Ia kevaka o ni sa na gole tani mai vei Jiova, ni sa na cudruvi, sa kena isau tu ga ni nona ilakolako, e kena itinitini ga na mate. Eda kila tale ga ni mai rogo ena Same, na imatai ni Same, e kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, sega ni tiko nodra sala na ivalavala ca, sega tale ga ni tiko nodra itikotiko na dau veivakalialiai. E vaka tale ga e dua na kau e tei tiko ena bati ni uciwai, vakateteva tiko na wakana, e vuataka tiko na vuana ena kena gauna. Qai tukuna tiko vaqo na kena yasana kadua, era sega ni vaka kina na tamata ca, era vaka ga na qa ni sila era sa cagina. Sa kena ibalebale ni qai mai tukuna tiko o Jeremaia na itukutuku oqo, e sega ni dua na itukutuku vou. E dua ga na ka era sa kila tu ka bula tu e lomana. Ia sa vaka ga me ra sa mai guilecava ni vaka ni sa gole tani na nodra vakararavi, me sa goleva na tamata, ka sa gole tani mai vua na Kalou. E kacivi ira tale tiko na Kalou. Da raica kina eke na nona loloma levu na Kalou. Dina ga ni ra tamata vuki tani ka ra tamata talaidredre ena vuku ni nodra ivalavala ca. Ia se lakovi ira tu ga na Kalou ena bula ni parofita me tukuna tiko vei ira, e vinaka na vakararavi vei Jiova, ka ca na vakararavi vua na tamata. Eda kila na uto ni tukutuku e tiko ena iVola Tabu kece, e mai na Same lekaleka duadua, na Same 117. Ia na wase ni vola balavu duadua, na Same 119. Kevaka eda na vakadeuca vakamatailalai, e 594 na iwase ni vola, mai na Same 117 ki na Vakatekivu. Ka 594 tale ga mai na 119 ni Same me lai yacova sara na Vakatakila wase 22. Ni da soqoni rau vata oqo, e kauta mai na matanifika na 1188. Ka koto na uto ni tukutuku ena iVola Tabu, na Same 118, tikina e 8, e vinaka na vakararavi vei Jiova, ka ca na vakararavi ki na tamata. Au via laveta toka na vakasama bibi oqo ni da raica toka na tai ni uciwai ruarua oqo, e sega ni dua na vanua rau sota rawa kina. Kevaka eda sa goleva na noda vakararavi vakatabakidua ki na tamata, e sa tu ga na kena isau, na kena icavacava. Kevaka eda gole tu ga na vakararavi vua na Kalou, eda raica tale ga na kena yalayala. E ka talei ni qai lai dusia tiko na icavacava ni lesoni oqo na kena isau ga. Qai kaya tiko vaqo, e ka dau veivakaisini na yalo ni tamata ka sa dredre ni vinaka, ko cei e kila rawa? Na ka e qai vakadomobula kina, qai kaya vaqo na vosa ni Vola Tabu. Koi au ko Jiova, au sa dikeva na loma ni tamata, au sa vakatovolea na kena ivi, meu solia ki na tamata yadua me vaka na nona ivalavala, me vaka tale ga na vua ni nona cakacaka. Sa kena ibalebale, e vaka, e vakasama ni gauna vou oqo, e vakasama toka ni democracy se democratic. E vakatautaki vua na tamata na nona digidigi. Ka sega ni dua na digidigi e vakaukauwataki se me force-taki yani. E vakatautaki vua na tamata. E tekivu ena tukituki, e kaya na Vakatakila wase 3 tikina e 20. Raica, au sa tu ena matanikatuba ka tukituki, kevaka e dua na tamata e dolava, au sa na qai curu ka vakayakavi vata kei koya, o koya na qai vakayakavi vata kei au. Kena ibalebale e dua na vakasama ni solia na galala na Kalou oqo vei keda, meda digitaka na vanua eda vinakata meda laki cava kina. Kena ibalebale na noda icavacava se na noda destiny e sega ni vakatautaki vua na Kalou. E e dui vakatautaki vei keda. Au sa nuitaka kina na vakasama bibi oqo, se cava na draki ni bula e dui tu, e tarai keda tu. So beka era vesuki, so era tauvimate, so era lomaocaoca ka lomabibi. Au via dusia vei keda na vakasama oqo, vei kemuni na wekaqu vakayalo, vakayago tale ga, ni digidigi e nomu. Ka oqo na ka e vakatara na Kalou vei iko, mo na digitaka i vei na vanua ko na kunea kina na kalougata, se ko na kunea kina na veicudruvi na Kalou. Au sa nuitaka kina na vakasama oqo, ni Kalou oqo e kila na yalo ni tamata. E Kalou kaukauwa. Kena vakasama, na vakasama ni Kalou kaukauwa, He is an omnipotent God. Sa kena ibalebale ni tu vei koya na kaukauwa kece ga, e sega ni yalani na nona kaukauwa. Da dau cavuta na noda vakabauta. Au sa vakabauta na Kalou, na Tamada, sa sega ni yalani na nona kaukauwa, o koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. E omniscience tale ga, e kila na ka kece ga. E omnipresence tale ga, ni tiko na veivanua kece ga. Me vaka e kaya na Same 139, tikina e 7 lako sobu. Meu droli ki vei meu yali mai kina, mai na yalomuni? Kevaka au lako cake ki lomalagi, ni sa tiko ga mai kina na Kalou. Kevaka au kauta noqu imocemoce ki bulu, ko ni sa tiko ga mai kina. Kevaka au taura taba ni mataka, lai tiko sara mai na saukani wasawasa, ena waraki au ga mai kina na ligamuni loloma. Au sa nuitaka kina na vakasama oya, na Kalou oqo e kilai keda vakavinaka. Ia, na noda digidigi na ka e vakatautaki vei keda. Kevaka o na digitaka mo na vakararavi vua na Kalou, sa tu na kena kalougata ni bula. Ia kevaka o na sega ni via vakararavi vua na Kalou, mo na goleva na vakararavi ki na tamata, sa na vaka tiko ga na bula ena vanua liwalala, na bula ena vanua masima, sa sega ni kunea kina e dua na ivakavakacegu. Au nuitaka na vakasama eso dau laveti tiko na vakasama ni Veiyalayalati Makawa. Ena Vakatekivu na kena wase e 1, ni ra sa tekivu me ra guilecava na Kalou, ka ra sa vakararavi ga na nodra kaukauwa vakatamata, ni ra via tara cake e dua na vale me rogo ga kina na yacana. Raica na ka e cakava na Kalou, qai lako sobu mai, e vakarusa na vale, ka vakasesei ira ka ra dui vosavosa. Au sa nuitaka na veika kece eda cakava i vuravura oqo, e kila vinaka tiko na Kalou. Baleta ni Kalou yalo, e kila na veika kece ga, e curuma na veika kece ga, ka bula ka tiko vata kei keda kece ga. Au sa nuitaka kina na vakasama oqo niu laveta tiko vei keda nikua, e matata vakavinaka sara tu ga ni rua tu ga na tai ni uciwai. Ia e dua na ka vakadomobula tiko kina ni Kalou oqo, o koya e nona na iotioti ni lewa. E kaya tu vei keda na rarama ni lesoni au na wilika vei keda, na Dauvunau na kena wase 12. Dauvunau na kena wase 12. Tukuna toka vaqo na vosa ni Vola Tabu: Mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa cauravou tiko, ni sa bera ni yaco vei iko na siga ca, ka sa sega ni toro mai na veiyabaki ko na kaya kina, au sa sega ni vinakata na ka oqo, ni sa sega ni butobuto mai na matanisiga se rarama ni vula. Me na lai vakacavara sara na tikina 13 kei na tikina 14. Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Rogoca na tikina 14: Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou, kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Kevaka da na lesu i muri na tikina, na wase 11 na tikina e 9: Mo reki ko iko na cauravou ni ko sa cauravou tiko, ka marau e lomamu ena veisiga ni ko sa cauravou kina, ka muria na sala ni lomamu kei na ka ko sa gole kina na matamu. Ia mo kila ga ni na lewai iko na Kalou ena ka kece ga oqo. Kena ibalebale na cava eda na cakava e vuravura oqo? E dina na ka e kaya o Jope, eda tekivu mai vua na Kalou, ena dua na gauna eda na cava tale yani vua na Kalou. Ia ke sa vaka tu ya na irairai ni noda bula, ni solia tu na Kalou na galala ni nomu digidigi, au sa vakataura tiko edaidai me vaka na ka e kaya o Josua, meda digitaki Jiova. Oqo na ivurevure ni noda kalougata. Meda digitaka, meda vakalou vei Jiova. E kaya o Josua vei ira na Isireli, ena gauna era sa takoso kina i tai kadua me ra sa taukena na vanua o Kenani. Oqo mo ni digitaka, kevaka ni lesu tale mo ni lai qaravi ira na veikalou era qarava na tai kadua, o ira na Amoraiti kei ira na Itaiti, mo ni lai qarava. Ia o yau vata kei iratou noqu lewe ni vuvale, keitou na qaravi Jiova ga. Ka vinaka na qaravi Kalou. Ena kunei kina na kalougata ni noda bula yadudua, na bula vakavuvale, na bula ni tokatoka, na mataqali, veivanua duidui tu kina. Baleta ni Kalou oqo, o rawa ni qaravi koya e Viti, o rawa ni qaravi koya mai Toga, o rawa ni qaravi koya mai Australia, o rawa ni qaravi koya mai Amerika, se mai Iraki, se mai Igiladi. Vanua cava ga o tu kina, e tiko kina na Kalou oqo, baleta ni o koya e Kalou yalo, e tiko na veiyasana kece ga. E ka talei kina ni veidraki ni bula duidui eda curuma vakatamata, e matata tu vinaka tu vua na Kalou oqo, ni a dua tale ga na gauna a tamata. A bulia na vuravura. E a na vuna e sucu kina na Luvena mai valu manumanu, ka lai vakacavari ena ulunivanua o Kolikoca, me tukuna vei iko na nomu veileqa vakamatailalai vakatamata. E a dua na gauna a via gunu, o iko tale ga levu na gauna o na via gunu kina. Dua na gauna a via kana, o iko tale ga dua na gauna o na via kana kina. Na draki ni bula vakatamata duidui cava e tu vei iko. Ke sega na nomu iyau, ka sega na kakana, sega tale ilavo, au vakaturu tiko edaidai mo digitaka, mo vakalou tiko vei Jiova. Joni Wesele e kaya, e ka talei duadua se ka uasivi duadua me kila e dua na tamata, ni tiko vata ga kei koya na nona Kalou. Au sa vakatura kina vei keda na vakasama oqo vei ira na Isireli, tukuna tiko vei ira o Jeremaia ena itukutuku oqo, e vaka ga e dua na ka e tukutuku, e tukuni tiko vei, sa qasi ka nunu na daligadra, ka ra sa sega ni rogoca. E Viti ena gauna nikua, sa gauna ni digidigi, sa soli tu na galala, eda vakanamata ki na 2014, ena gauna ena caka kina na veidigidigi. Ia sa kaci tale tu ga, sa levu na veimatalotu vovou, na veimatavakabauta vovou sa tarai Viti tu nikua, vaka tale ga kina na veiyasai vuravura eda tu kina. Ia e noda tiko na digidigi. O cei eda digitaka meda qarava? E levu nikua sa lesu tale mera lai qarava na veikalou makawa era qarava tu na noda qase. E levu sa sega ni via qarava na Kalou. E kaya na vosa ni Vola Tabu na Same, e ka e lomana na tamata lialia ni sa sega na Kalou. Ia au sa nuitaka vei keda na vakasama ni yabaki 2021 ni yabaki drau oqo, e bula tiko na Kalou, ka tiko vua na Kalou na iotioti kece ga ni lewa me baleta na noda bula kei na vuravura oqo. Ke dua na vanua vinaka me cava kina na noda ilakolako, ia me cava ga yani vua na Kalou. Ya na vanua vinaka duadua au vakatura tiko. Kevaka e sega, sa na toka ga na tai kadua ni uciwai. Ko na kunea tiko ga na vanua masima, e sega ni tawa, e sega tale ga ni na kunea rawa kina na ivakavakacegu. Ia au sa via laveta tiko vei keda na vakasama oqo, meu digitaka, meu vakatura tiko vei keda meda digitaka na Kalou levu oqo o Jiova. E sega ni dredre oya. Baleta na vanua cava ga o tu kina, na draki ni bula cava ga e tarai iko tiko, kawa tamata cava ga o bula kina, e rawa tu ga ni ko digitaka na Kalou. Na Kalou oqo sa basuka kece na veilati kece ga me vakatara vei keda na vakasama oqo meda qaravi koya. Au sa nuitaka kevaka eda na lesu ki Viti ena yabaki 170 vakacaca na yabaki sa oti, a ra qarava tu na noda Kalou, na noda qase na veikalou tani eso. Ia ni sa curu mai na Kalou levu oqo o Jiova, ka yaco vata mai na vosa ni Kalou kei na kaukauwa ni Yalo Tabu, sa mai boko kece kina na lovo ni veikanikani, lutu kina na kena iwau, ka sa basika na rarama levu oqo na noda qarava na Kalou levu oqo o Jiova. Ia sa balavu na ilakolako me vakataki ira na Isireli. Sa levu na veika vovou e curuma mai na noda vanua nikua, na draki ni bula ni digidigi, na draki ni bula ni na soli na dodonu, na noda dodonu na tamata yadua. Ia eda kacivi tu ga meda kilai koya na Kalou oqo ka qaravi koya. Baleta na icavacava ni ka taucoko eda na cava tale yani vua na Kalou. Kaya o Jope, e solia o Jiova ena dua na siga, ena kauta tani tale o Jiova. Kena ibalebale na noda bula e tekivu ga mai vua na Kalou, ena dua tale ga na gauna ena cava tale yani vua na Kalou. E vakasama rawarawa ga, ia vakasama bibi ka titobu na noda vakatulewataka vinaka se na cava meda digitaka. Levu na gauna eda sa saga meda digitaka na noda kaukauwa ga vakaiyau, kaukauwa vakailavo. E vinaka oya. Ia ni sa sega kina na Kalou, au sa via dusia vei iko, oqori e dua na ka rerevaki ka ka vakadomobula tale ga. Baleta ni ka taucoko e a tekivu ga mai vua na Kalou, o koya na dauniveibuli ka daunilewa. Ena dua na gauna ena cava tale yani vua na Kalou. E levu na itukutuku e tu na iVola Tabu e vakamatatataka vei keda. E dua na me baleti rau o Taivesi kei Lasarusa, me baleta na nodrau digidigi. Ia da vakasamataka na vakasama oya e tarai keda tu nikua. Ke draki ni bula dravudravua, se ko cakacaka vinaka. Au vakaturu tu vei keda, meu sa vakatinia vei keda na vakasama ni vunau oqo ena gauna vinaka oqo. Mo ni yalo vinaka na wekaqu, vakayago vakayalo, vei na vanua ni tu kina, ni digitaki Jiova. O Jiova na Kalou qaqa, o Jiova na Kalou ni valu, o Jiova Jaire na Kalou dau veivakarautaki. E cava na ka e tu na nomu bula ena rawa ni sotava vei iko na Kalou? Na vosa ni Vola Tabu e kaya, na ka e dredre vei keda na tamata e rawarawa duadua ga vua na Kalou. Ia ke sa rawarawa vua na Kalou na ka kece ga, au sa vakamamasu tiko kina vei keda na vakarorogo tiko mai ka sarasara tiko mai na tiki ni gauna oqo. E tu vakarau tu na Kalou me na ciqomi kemuni. Draki ni bula cava ni tu kina, cava na ka e tarai kemuni tu, e tu vakarau na Kalou oqo. Kevaka ni digitaki koya, ni na kunea kina na kena kalougata. Kena veibasai ga, kevaka ni sa sega ni digitaki koya, ia na kalou ca ni bula e toka ga e sa dua. E rua na uciwai e rau cici vata tu ga ya, ia rau sega vakadua ni sota ena dua na vanua. Digitaka na bula, ko na bula. Ia ke ko sa digitaka mo na mate, ko sa na mate ga. Nomu digidigi, ia au sa nuitaka, vakasama e laveti vei keda tale mai nikua, mo ni digitaki Jiova. Meda kakua ni vakataki ira na Juta era sa bese ni digitaki Jiova, era kau vakabobula kina ki Papiloni ena loma ni 70 na yabaki, era lai tu vakabobula. E yali kina na Kalou levu oqo, ka vakayalia tale ga kina e levu na ka era kilai tani kina na matanitu oqo ko Juta. Sa na vaka kina na nomu bula, ena levu na ka o vakayalia kevaka o lako tani mai na liga loloma ni Kalou. Ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au nuitaka na vakalougatataki kemuni o Jiova, maroroi kemuni, serau kemuni na mata i Jiova, yalololoma vei kemuni, me vakanamata vei kemuni o Jiova, ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Emeni. A dua na noda masu. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa ni sa vosa kina vei keimami. Duidui na ka e dui tara tu neimami bula, duidui tale ga na draki ni vanua keimami dui tu kina, duidui tale ga na veika keimami sota kaya tiko. Keimami masu na Kalou me vaka ni Kalou yalo, ni tiko ena veiyasana kece ga, curuma na veika kece ga, ka raica na veika kece ga. Neimami vakanuinui e tiko vei kemuni, ni ko ni na sereki ira ka vakabulai ira. Veika e dredre vei keimami na tamata, rawarawa duadua tiko vei kemuni na Kalou. Masulaki ira na neimami itokani, veiyasai vuravura era tu kina, era sema tiko mai ena vakasama ni biau livaliva keimami veitalanoa kina ena gauna vinaka oqo. Keimami nuitaka na tatara na ligamuni, ka ia na veisereki kei na veivakabulai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa ena vuku i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.